Nehemia bung 7. Jerusalem kongpi a vengmi sehna. Hichi ahong hi a, kulhbang lam khit ahi a, kongkhakte ka tun khit a, kongkhak ngakmite leh i lasa mite leh Levi mite seh ahih khit nung un, ka unau Hanani leh Hanania kulh ukpa kiangah Jerusalem kepna ka pia a, amah mi ginom ahi a, tampi sanga Pathian laudan siam ahih ziakin, a kiangah ni a sat mateng Jerusalem kongpite hon hi kei hen, galvilmi a din lai un kongkhakte khak uhenla, amaute kalh khum un. Jerusalem a tengte vengmi sep inla, michih ama dinmun ah, michih ama inn zawn chiat ah, chi in. Saltanna akipan hong kik nawnte, khopi a za in a lian a, himahleh huai a mite a tawm ua, innte lah lam ahi kei uhi. Huchiin ka Pathian in ka lungtang milian vaihawm mite, mipite khangsutna a sim ahih theihna ding ua kaikhawm dingin a koih hi. Huan a masapen a hong leng amau khangsutna laibu ka mu ta a, huai ah gelh a om ka mu hi. Hiaite bel a naupangte uh ahi ua, Babulon kumpipa Nebukadnezzar in a pimangte, huai pimang a omte laka saltanna kipan a paitoute, Jerusalem leh Juda a kik nawn michih amah khopi ah kik, Zerubbabel, Jesua, Nehemia, Azaria, Raamia, Nahamani, Mordekai, Bilshan, Misperet, Bigvai, Nehum, Baana toh hong paite, Israel mite laka pasal zah, Paros suante 2172, Sephatia suante 372, Arah suante 652, Pahat Moab suante, Jesua leh Joab tate 2818, Elam suan 1254, Zatu suan 845, Zakai suan 760, Binnui suan 648, Bebai suan 628, Azgad suan 2322, Adonikam suan 667, Bigvai suan 2067, Adin suan 655, Eter, Hezekia suan 98, Hasum suan 328, Bezai suan 324, Harip suan 112, Gibeon suan 95, Bethlehem leh Netopha suan 188, Anathot mite 128, Beth Azmaveth mite 42, Kiriath Jearim, Kephira, Beeroth suante 743, Rama leh Gaba mite 621, Mikmas suante 122, Bethel leh Ai mite 123, Nebo dang mite 52, Elam dang suan 1254, Harim suan 320, Jeriko suan 345, Lod, Hadid leh Ono suante 721, Sena suan 3930, siampute Jedaia suante, Jesua inkuan akipan 973, Immer suante 1052, Pashur suante 1247, Harim suante 1017, Levi mite Jesua, Kadmiel suante, Hodeva suante 74, lasa mite Asap suante 148, kongkhak ngakte Shallum, Ether, Talmon, Akkub, Hatita leh Sobai suante 138, Temple nasep Nethanim mite Ziha, Hasupha, Tabaoth, Keros, Sia, Padon, Lebana, Hagabath, Shalmai, Hanan, Giddel, Gahar, Reaiah, Rezin, Nekoda, Gazzam, Uzza, Paseah, Besai, Meunim, Nephusim, Bakbuk, Hakupha, Harhur, Bizlia, Mehida, Harsha, Barkos, Sisera, Tamah, Nezia leh Hatipha suante. Solomon sikhate tate Sotai, Sopheret, Perida, Jaala, Darkon, Giddel, Sephatia, Hattil, Zebaim, mi Pokeret leh Amon suante. Nethinim mite tengteng leh Solomon sikhate suante 392. Huan hiaite Tel-mela, Tel-harsa, Kerub, Addon leh Immer akipan paitou te ahi uh, himahleh a pipute uh inkote Israel akipan ahi hiam chih bel a ensak thei kei uhi. Delaia, Tobia leh Nekoda suante 642. Siampu akipan Hobia, Koz, Barzillai, suan Gilead mi Barzillai tanute laka zi neipa min a tamsak uhi. Hiaite khangthu suina a sima omte laka min gelhna uh a zong ua, himahleh muhin a om kei. Huaiziakin nin a sim ahi ua, siamputna akipan koihkhiak ahi uhi. Ukpipa in a kiang uah, Siampu khat Urim leh Thumim toh a hong suah mateng thil siangthou pente laka nek louh ding chih a gen hi. Omkhawm tengteng a vek un 42,360. Pasal sikha leh a nungak sikhate uh 7,337 te simlouhin, pasal lasa leh numei lasa 245 a nei uhi. A sakolte uh 736, a sakol neute uh 245, a sangawngsaute 435, a sibultungte uh 60,720. A pipute inkote laka lupente laka kipan khenkhatte nasem dinga a kipia uhi. Ukpipan sumbawm a dangka eng darik 1,000, mitphiat kuang 50, siampute puan 530 a pia hi. Huan pipute inkote laka lupente laka khenkhatten dangka eng darik 2,000 leh dangka puan 2,200 a pia uhi. Mipite laka a dang tengtengte piak dangka eng darik 2,000 leh dangka puan 2,000 leh siampu puan 67 ahi. Huchiin siampu, Levi mite, kongkhak ngakte leh lasa mite, mite laka a khente leh Nethinim mite leh Israel tengteng a khopite uah a tengta uhi. A kha sagihna a hong tunin Israel suante a khopite uah a om uhi.